Awe tardi nos ta sumamente kontentu un bia mas pa praktiká e Palabra di Dios for di e buki di Hechosnan, Hechosnan ocho, diesun i diesdos. Nos ta sumamente gradisí ku Dios duna nos un oportunidat mas pa ta kaminda abo ta pa bo por skucha loke Dios tin pa bisa nos. Ma promé ku esei laga nos hasi orashon. Tata Santu, nos ta pidi bo danki pa e oportunidat aki ku ainda nos por praktiká di bo Palabra. Ku bo santu angelnan kompañá nos den e studio aki, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Nos ta bai lesa for di Amos, Amos kapítulo ocho vèrs diesun. I e ta bisa, Mira, dianan ta bin, Señor Dios ta deklará, ku lo mi manda hamber riba tera, no hamber pa pan ni set pa awa, ma mas bien pa tende e palabra di Señor. Ta bay bin un tempu sumamente trabahoso ku hende ta bay buska e palabra di Dios, pero ku nan lo no hañ'é. Akinan e profeta ta deklará di un tempu ku hende lo ta kontinuamente den desobedensia. I ku lo ta demasiado lat pa tende i bolbe bek na e Palabra di Dios. Asina ta ku pa nan por bolbe bek na e Palabra di Dios mester ta awor. Den un intento di evitá kastigu. Pasobra mihor bini bek den e Palabra di Dios na tempu ku fo'i tempu. Ta tempu pa nos pone atenshon na e Sagrado Skritura, pasobra Dios su spiritu no ta lucha hopi ku hende. Esaki nos ta bin hañ'é Den Génesis tres, laga nos bai den Génesis, Génesis, Génesis seis, kapítulo tres. I e ta bisa, E ora ei Señor a bisa, Mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper, pasobra di bèrdat ta karni e ta. Sinembargo, su dianan lo ta seten shenti binti aña. Tambe den Samuel, kapítulo 28, vèrs seis, e ta bisa, E ora ei Saul a konsultá ku Señor. Señor no a kontest'é, ni pa medio di soño, ni pa medio di Urim, ni pa medio di profeta. Akinan Dios ta bon kla ku su palabra, pasobra e ta bisa nos ku ta awor ta salbashon. Awe ta e dia di salbashon, awe ta e dia ku nos mester studia e Palabra di Dios i kompartié na otronan. Asina ku nos por haña fe, pasobra fe ta bin pa medio di tende e Palabra di Dios. Laga nos ta atento pa studia e Palabra di Dios, pasobra ainda tin tempu, ainda tin speransa den e loke ta di Dios. I salbashon ta pa medio di Kristu Hesus i den ningun otro hende. Mi ta klausurá akinanan. Mi ta spera ku le tabata un benefisio pa bo. Den bo kas i asina ku bo tambe por haña e ánimo pa sigui studia e Palabra di Dios. Ku e gran Dios bendishoná nos i kuida pa nos i pa nos por ta tene fiel na dje i ku fe te dia Hesus bin. Esaki ta mi palabranan den nòmber di Hesus. Amèn.